memasuki hari pertama belajar mengajar di sekolah Kabupaten Kuantan ini terganggu akibat diguyur hujan dan juga hujan deras ini terjadi sejak pagi hari. Mengguyur kabupaten. Seorang siswa baru di SMP Negeri 5 Teluk Kuantan menjelaskan, kendati cuaca saat ini kurang bersahabat, namun tidak menyurutkan semangat mereka untuk menuntut ilmu pada hari pertama masuk sekolah. Adil menuturkan kedatangan ke sekolah terkendala akibat hujan, namun untuk sampai ke sekolah harus menggunakan mantel. Sementara itu, pembina siswa SMP Negeri 5 Teluk Kuantan, meskipun terlambat, siswa masih tetap hadir ke sekolah. Muhadi Untung, TVRI Riau melaporkan. Ya, saudara, memasuki hari pertama masuk sekolah.